Ang lumadahain. Proklamasyon ng Santos Ebanghelyo, sumalakan San Lucas. Nakabati Herodes nga punuan ha Galilea. Iuno nga tanan nga mabutang nganay nadabo. Nawurog ko diya may tungod ini. Kay may mga tao nga nasiring nga nabanhaw iwan nga parabunyag. Aniban nasiring nga nagpakita Elias samtang nasiring pa ano sa han kamayaan na nga mamanarag na inabanhaw. Nagsiring Herodes, ginpapugutan ko na Juan, kundi hino ini nga tao ngayon babatian ko iunong ini nga mga butang na nagtalinguhaya in pag-ikinikitaan kan Jesus. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawan ka, Kristo.